Hai no hai bolongni mayung kuthungrokni akar mungbai 4 salni horo subai klang thangjak baikha Mongia kami bolong takbedikni bisingo klainai Ramkrishnopur BC-ni khungnui nukhungo Bojonti Debborma tei Khetromohon Debbormani nukhungo mayung kuthung habui phaiui nok nukhungni sap khaiui jotto manui khunui subai baiai o khungnui nukhungno jungjal birmanni bisingo khiklai klangkha bolongni mayung kuthung phiaba o amchairogo o bukhasterogo kwbangma joraromui mayung kuthungrokni akarmung belai kheno akarjak phiaba mayung kuthungrok to kok bujiya o jungjalrokno o mayung kuthungrokni akarmungrokno naithai wngkha Mongia kami develop ni bisingo klainai o bolong tangbedik rokni adongrokni phiaba borokni tabuk joratui tamo yapri tong tani bagui amsikai o amchairo bolongni mayungrok akarei lukurokni nok khok swibai tongmani yagulobo borokni tamo yapri tong tamo tangbutang naharjak morok nutui yak katirina bagui omorokni jeng mungsa nuk mungnugya aboni logi no o nok subaijaknai khoroksa bukhuk bo chungbai kok sana thangkhe saikna rekha hasteni bolong tangbedikni Monimes Debbormani thani jeng koijao o chini jengjal birman nungui tongmarokno thai nai phainani wngthutui o bolongni mayung je chini o nok nukhungrokno tabuk swibai klang thangmani omorokno tangnani bagui bo chuno kisa chuba churi thu hinui bolong takbedikni mantri Onimes Debbormani thani koimung narokha bo tini mayung swibai bufro tini horo koita rogo phaigana duita tui deta rokong khana chungba so horni saimali jata asurung tambo ta gapro nok bagi kharka bui kol khailai kata mayung phai tong hojang ring kaino a tu sing to sing kharya tong no ba ge bar bui kol khailai yung ka da kon nei usu dara thalai kata sing hospital ni sat dara o gari dara thangkang kaino phiri phai kata no ba phai Gam kam khai phemen niya ngai leng kha mutri thangata chaimaliya se tam mairum bokri kha surkes ro kha ngoro joton bai be kha kri khatam khapan ta mairum sikri nung tam khaijam na emne kam khaichau ang bunya hajira ngai tabu o nok an bo sebo no kri kamon thang bo hajira kan thang serai ro khorok bu serai ro gan khorok tam brimang nei selama sa ngai tabuk to ni nonok to bai sukaba sabni thani nung kobongna musung kongro ang sabtan sanang sangro sarone me sangro kise sajo khaithung kam tabo ni nok saram thani ani nok ni bangai ang ta boro tongna ba boro thona ba boro sana ba mere ma khibo krike nong yango sob সময় dabo hawi to delem bhayo tini bai 10-11 din khaithung khamayung kutulia ora mansi phol bagan sat tong khangong ka chinoro phayo forest arok phade phaya jora phayo phama gaire phayo borogo busuk jora asu time to borogo sasu me ro thangla hor kutukon ke borok tong yana tongo boro ayin thango tumugo ini boro 5টা baje thinoro kutulu kutulia borogo ruglai mang no enggak borok rukman bisingti bhagini nor kaisa koyam bro apuru ke borok phaisla biako jeng borok na apuru ke phaisla biako karen bokre iba wati sekse মানে নক সবাইছি তারপরে সে লাস্ট হচ্ছে ফরেস্ট রখায়ো খাইবলে নরক তারপরে সিয়া গান apuru ke borok phaikata সবাই বাইয়ে খরক বুসক রখাই গানা সেদামা abla ang bogoni jali ang yang sinta se pale li ang apuru borok no goni pangsina nin mungkai Bojonti Debborma opara mungkai Ramkrishnopur kalai Ramkrishnopur bo PS ni andaro Mongia kami Mongia kami